ဒါပေမဲ့ဒါဝိကဘုရားကိုကိုးကွယ်ရင်းနဲ့အချိန်ကုန်တဲ့လူငယ်တယောက်ဖြစ်ပါတယ်။သူအလုံးလုံးရင်းနဲ့သူ့ကြောင့်နဲ့အချိန်မှာတရက်မဟုတ်ဘူး။တပတ်မဟုတ်ဘူး။တလမဟုတ်ဘူး။တနှစ်မဟုတ်ဘူး။နှစ်ပေါင်းမြောက်များစွာဒါဝိကဘုရားကိုကိုးကွယ်ရင်းနဲ့အချိန်ကုန်ဆုံးသွားတဲ့သူဖြစ်တယ်။ဘာအချိုးမှမျောလင်းချက်မရှိဘူး။ ဘသူမှမြင်တာလည်းမရှိဘူးဘာမျိုးစင်မှရှိတာလည်းမရှိဘူးတရားနဲ့သူကိုးကွယ်ရင်းနဲ့ချီးမွမ်းရင်းနဲ့ဘာပြိတ္တမှလည်းမရှိဘူးဘာယုံကြည်သူမှလည်းမရှိဘူးသူတယောက်တည်းဘုရားကိုချီးမွမ်းကိုးကွယ်တဲ့တောထဲမှာချီးမွမ်းကိုးကွယ်တဲ့ဒါဝိလူငယ်လေးဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီလူငယ်လေးကိုဘုရားသခင်ကမြင်နေတယ် အဲ့ဒီစိမ့်မှန်စွာကိုးကွယ်တဲ့လူတွေကိုဘုရားကရှာနေတယ်ဘယ်သူကငါ့ကိုအပေါ်ယံနဲ့ကိုးကွယ်တယ်လဲဘယ်သူကတကယ်ကိုနှလုံးသားအချွင်းမဲ့နဲ့နာဝိညာဉ်နဲ့သစ္စာတရားနဲ့ရှိသမျှခွန်အားနဲ့ငါ့ကိုကိုးကွယ်တယ်လဲဘယ်သူကငါ့ကိုအချင်းနဲ့မျိုးစုံကနေအချင်းပေးပြီးတော့ငါ့ကိုကိုးကွယ်တယ်လဲငါ့ကိုဦးထိပ်တယ်လဲဆိုတဲ့လူတွေကိုရှာတော်ဘုရားရှင်ကျွန်တော်ကိုးကွယ်တော်
ဒါပေမဲ့ဒါဝိကက်တော့နှလုံးသားအကျွင်းမဲ့နဲ့တနင်္ဂနွေနေမှာမဟုတ်စနေနေမှာမဟုတ်ဘဲနဲ့အချိန်တိုင်းမှာအချိန်နေတိုင်းမှာနှလုံးသားအကျွင်းမဲ့နဲ့ဘုရားကိုချီးမွမ်းကိုးကွယ်နိုင်တော်သူဖြစ်ပေါ်ရတဲ့ဒီနေ့ရောက်လာတဲ့သူယောက်ချင်းတွေတိုင်းဘုရားရှင်ကောင်းကြီးပေးပါစေကျွန်တော်ကအမှုတော်ဆောင်မိသားစုထဲကနေကြည်ပြင်လာတဲ့သူပါကျွန်တော်မှာမွေးခင်ကလေးကဖခင်ကအမှုတော်ဆောင်ပြီးသ
tetelu. Longwa one to ten namin si impapita ba? Nitain tetel. At sa taong nipteo, chenoga at sa taong nipie bisuro balu lemon tu. Yin chin mong la shiro kamin la yin chin kan lai so bisu taong nipie bisu yin chin kan lai de. Yesu go lekan lo lemon bu yin chin so ba le so lemon tu yin chin kan lai de. Ito abe. Ema certificate ne yin chin kan da de tap pong chay tha. မတင်တော့လာတဲ့သူတိုင်းကလုံးဝဒီတယောက်တော့ပြောင်းလဲသွားပြီးဖះကိုယုံကြည်လက်ခံသွားပြီးလို့ထင်းရင်ထင်းမှာပေါ့လေဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကလုံးဝအထဲမှာယေရှုခရစ်တော်ကိုယုံကြည်လက်ခံခြင်းအရှင်သခင်အနေဖြင့်လုံးဝမယုံကြည်ဘူးမလက်ခံဘူးဒါဆိုကမ်ဒီလဲတက်တယ်အဖြစ်ဖြစ်နဲ့ကျွန်တော်အသက်ကြီးလာတဲ့ဆက်သုံး 14 ဂျေဇူတော်ကြောင့်တော့မဟုတ်ပေမဲ့ပါခွင့်ရခဲ့ပါတယ်ဆယ်တန်းလဲကျွန်တော်၃နှစ်ဖြည့်တယ်တစ်နှစ်ကိုနှစ်ပါးတာနှုံးပဲကြည့်တယ်၆ပါးတာဆိုတော့၃နှစ်ကြာတော့အောင်သွားတယ်ဂျေဇူတော်ကြောင့်အဲ့မှာတကယ်ချင်းနေကောလိပ်တက်ကြတဲ့အခါမှာကျွန်တော်လဲကောလိပ်ပြန်တက်အဲ့မှာမလုတ်တင်တာတွေမကင်တင်တာတွေအကုန်လုံးလုပ်ခဲ့တယ်အမှုတော်ဆောင်ကနေကြီးပြင်းလို့အမှုတော်ဆောင်မိသားစုထဲကနေပေါက်
ကိုတိုင်တဲ့အတွက်အသေးခံသွားတဲ့ယေရှုခရစ်တော်ကိုတင်းနှလုံးသားထဲကနေယုံကြည်ပြီးတော့နှုတ်ဖြင့်ဝင့်ခံမှာပဲတင်ကိုတိုင်ကယ်တင်ခြင်းကိုရမှာဖြစ်တယ်။ထာဝရငရဲကနေလွတ်ခွင့်ရမှာဖြစ်တယ်။တစ်ချက်တော်ကြီးကိုမောင်တော်မလူကခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ်နဲ့ခံစင်ထားတာဒီခိုင်ပြီးဆိုတာကလည်းဒီနေ့မြင်ရတဲ့တရားကိုမဟုတ်ပဲနဲ့မြင်ရတဲ့အရာကမြင်မှုပဲ။ကျွန်တော်အထဲမှာရှိတဲ့
kama loka chigani, chano tukwa tuare kama chano winye atue land na lambe shire. Chin lumiore le land na lambe. Zombi puele land na lambe. Malaysia le land na lambe. America mashire na ingan chadari le land na lambe. Payaga yamyata todu pite. Eddie land na langa balesu. Taura nga yene, taura kaunkimbe. Tate tale dabe. Rauza le dabe. Amurosa le dabe. Murosa tatami le dabe. Baptist de le dabe. Pentecostal de le dabe. Arsi le dabe. Langa chenro te tuaye. Winyenga yuisian lambe shide. Taura nga yene, taura kaunke. Betuma. Yo toto ne chenro kaunke nanga yau lumia. Sedan dunga. အဆောင်မှာကျွန်တော်မှတ်မိသေးတယ်စာကျဲဒေါက်ဆရာတွေလည်းရှိတော့ကိုးနာရီထိကျွန်တော်ကြည့်ရတာကိုစာရရတဲ့သူကအရင်ရတဲ့သူကတတ်မှတ်ထားတယ်လို့အဲ့ဒီညအတွက်သုံးပုတ်စုံသုံးပုတ်အလွတ်ရပြီးတော့ဆရာတွေစီမှာသွားပြန်နိုင်တဲ့သူကအရင်အိတ်ရတာပေါ့
ကျွန်တော်ရှင်းနိုင်လို့ဆိုရပြီအချို့ကရှစ်ခွဲဆိုရပြီကျွန်တော်တို့အဖွဲ့၄ယောက်ရှိတယ်အဲ့ဒီ၄ယောက်ကကိုးနိုင်ထိုးလဲမရနိုင်ဘူးတညပဲလာဆိုညတိုင်းအဲ့ဒါတောင်မတီးကိုစကားပြောလို့ကောင်းတော့အဲ့ဒီမှာဆရာတွေကလည်းအချင်းပြီးကိုးနိုင်ခွဲနေပြီဆိုဟုတ်ကဲ့ဆရာဆို၄ယောက်သွားကြတာ၄ယောက်သွားပြီးရောတော့ပေါ်တော့နဲ့ပြန်တော့အဆုံးထိတော့ရောက်ရှာပါတယ်သူရတာနည်းနည်းကိုရတာနည်းနည်း
Yarobu. Maru, a song, Madu, check it to do wine pia yaw, a to do wine and jayamo, go the yawte. Make us are you the yaw lobby? Eddie, make us are you the yaw lade come, go the game, Mati Busum Bama, Kilumia. Tony Lacombeke, then Chin Suraga, then Diniama to do shiny young ne, then Diama, Diniama to do what you go where young ne, Eddie getting Chinga to a Lulu Yalaramo, then Kodai, Jonchi Lekama, then Kodai Take Shima, Taurang Yegan, and Lumia Toma Pede. Cano kembali tepare. Kadin cing le mian tibu worship usang kere. Kadin cing mian tibu no worship usang kere. Cano rumi ma bi ma band band sih. Falcon band so. Ari ma nama no ma biolu alung no team. Ari ma bass tiri kuro koro muncing kambi doa bi ciarat ni ku dia ujir. Turu so. Cano ni tu worship di salu do mulai ma. Ikan lekau lato ares selian dono tino ma. Toto cakap babi lungen le seni coro ma. Worship usang. Kul selu do ari ma cano worship usang. Bona gen miat ibu. Worship usang do cano ruga ansang tadde no. Nguleng ngu tadde. Hello muri leng ngu tadde. Atma si ma nupiri papiri ga yang ku ayah hold it in. 1, 2, 3, 4 so lure kong da be sim ti da be ko a ya de de ai ma worship pi da ne chin chin chan lo outdoor ma lo tha lo a pyin ko twet pi lo pul pi nau ma chin a yet zo zo ara ara ko ma tha da bis ti de a ko wa ara ong ne yo sa long taw ara pi da ne nok ka bat do wing a pi twa bi de aw da khaw khaw do me worship tin de be ma le be ba le myan myan la myo chin ne so o o ta khong pye tet Yang so malu di sekat banyak itu. Agero di usang deh luku dah inga kaitin cemaya tu. Cara cawi, bawa ni rajawi. Lama cina kura ilum yau ceng kaitin ceng seman deh kaitin cemaya tu bawa. Ntaun tu saya caro. Jono tin doma, kem malu dah cawi. Baru di dekau kem tuin piro ti cale. Lomu atin do temal, tetchen de ludai nuya ti tinda mau bener takke. Ngaji syukur do gua mayong cide bu malakhan de bu sura ludi gua. Kem tuh me, lomu kau sound dika, si sin suero. Syariah lelakhan de, ay macam lo claim yo MBC Maranatha Bible College win tema, tapat dah kem loda. Kem loda, ay ma worship usau maga cina. Ay ma, terlade tu dika, kaitin cim niat dira tu dika. Turu tendar atau di kawah kaitin cinya pilu worship usang kami mesu bi kor. Takero usang deh tua le melayat ibu tu tu. Aye macam no usang deh tayat bi tua bi. Nayat ni caro macam no ga pertama usang sura tu cem balas. Ari runga sadan di show ye trape pie sadan di show ye trape. Ari tak cinga yang ari hot fit deh pion lah tu tole ko aten no time malung eri so car. Tak lemah cabut dia lalu kali ekong dia sun tumpal lau payin lu ngeri piolo ekong lo saudara ni cung le tapi hey bepe mama untuk bepe mana bepe masa yang piol tanah tua suro karena di cung lo pek taris pikaga siaga telabiro bapio le sun siatan siya aku Australia malam di siasir no ay masih siya telabiro minuk lu luri gamya Minum kau ni kan, mian sahaja aku, shongi terpilih lu pelang, sahaja aku piang pelih me, terpilih je, min terpilih lu pelih me. Tuwa balu le suruh, ayen donga cenderu ye, kem dia balu suruh, naya tongye lau, apa itu ya cang aku yang pelah, siapa dia? Tongye lau naya deh aku, ada kau cara, mana leca, ni leca, ni leca, longo, naya deh aku cara. Eddie aje macam orang, alungu sahaja di shong le terpilih suruh, tu ne, tu pelih je, nane makai doh. Malam yang debu mino, mau tu malam yang debu deh. Mino tu tu berde. Eri sekalung aja nogo yang tikai dah. Di siaro, betul gua winye ya ma panat desiabe.
worship leader ဒီဆိုတာသင်တော်တွေကဖူးဖူးမှုထားတာလေမင်းတို့ကြောင့်ငါတို့သင်တော်ဆိုးပြေးတာမင်းတို့ကြောင့်လူငယ်တွေတက်ကြွတာဗျာမျက်မှောက်တော့ခံစားတာဆိုတာပဲကြားခဲ့တာကိုမင်းတို့လိုကောင်းတွေဝါရှစ်ပူဆောင်တဲ့စာသင်ကပြန်ပြောမယ်ဆိုတော့တကားမှမကြားဘူးတော့ဒီဆရာတော့တကယ်ကိုဝိညာဉ်ရေးကမပန်းဘူးချင်းမွန်ချင်းဆိုတာဘာလဲမသိဘူးတော့ကျွန်တော်စိတ်ထဲမှာပေါ့ဒါပေမဲ့ဆရာဆေးရာကပြောတယ်မင်းတို့ကောင်းတွေ
ကျွန်တော်လက်မခံခြင်းသေးဘူးချက်ချင်းအနောက်ကိုထွက်ပြီးတော့သမင်းချက်တဲ့သူတွေဖွဲ့ထဲမှာအဲ့ဒီဘုံကကျွန်တော်ကွန်ပေါင်းပါတာကိုကွန်ပေါင်းပါတော့တပတ်စာရေခါထဲထားတဲ့ကွန်ပေါင်းကိုဝါပြီးတော့လုံးဝမကျင်တော့အဲ့ဒါလည်းပြီးရောဖြည်းဖြည်းချင်းကျွန်တော်ရဲ့အထဲကနေသူ့ရဲ့စကလုံးကအနိုင်ယူလာတယ်ငါပါငါအထဲမှာမရှိတာတခုသူတည်နေတယ် ငါတခုခုလုံနေတယ်စာတန်တောင်မှငါနဲ့တူတူဖြစ်နေပြီဆိုတော့ငါဟာပါလေသူပါဆက်ပြောမလဲသူပါဆက်ပြောမလဲဆိုတော့နားထောင်ချင်တော့မသွားချင်ပေမဲ့ဇာတိကမသွားချင်ပေမဲ့ကျွန်တော်အထဲကနေတယောက်ယောက်ကစပြီးတော့ကျွန်တော်ကိုဆွဲခေါ်နေတယ်အဲ့ဒီသူဟောတဲ့အခန်းထဲမှာပြန်သွားပြီးတော့နောက်ဆုံးမှာနားထောင်နားထောင်နားထောင်တော့ရုတ်တရက်သွားလဲအဲ့ဒီနရက်နေ့မနေ့ပိုင်းမှာချက်ချင်းကဲတင်ချင်းကြောင့်သူဟောတယ်ဘ
ကျွန်တော်ကိုချစ်တော်ဖျားရှိသေးတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်ကတတော်ကိုဆိုးခဲ့တယ်လို့ခုနပြောတယ်2004နှစ်2005ဒီလိုပဲမလေးရှားခက်တခက်ဖြစ်တဲ့အခါမှာအတင်းတော်မှာယောက်ျားလေးတွေမန္တမြအကုန်မလေးရှားသွားတယ်2004နှစ်2005မှာချစ်ချင်းတင်းတော်ရဲ့ဘန်တွေအကုန်ထွက်သွားရောယောက်ျားလေးတွေအကုန်ထွက်သွားရောအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော် worship တင်းထဲမှာပါရတယ်ယောက်ျားလေးမရှိလို့မင်းဟိုအတနာတစ်ချင်းဟိုအတနာပါတယ်ဆိုတော့လာခဲ့ဆိုကျွန်တော်လဲမိုက်ကန်ရရင်တော်ပြီဆိုတဲ့ဘွဲ့ထဲပါတော့သွားလိုက်တာ ayan ကိုကွယ်ချင်းဆိုတော့ဘာလဲလဲမသိဘူးနှစ်ထောင်ကိုမှာကျွန်တော်မိရကော်တော်မူချင်းကအဲ့မှာကျွန်တော်ပို့ဆိုးတယ်ဘာလို့လဲဆိုအမေနဲ့အမြဲတမ်းလိုအပ်ချက်တွေအမြဲတမ်းတိုင်ပင်တယ်ဘာလို့မဲတရားလိုချင်တယ်တရားလိုချင်တယ်အကုန်ပြောတယ်အဖေကြတော့အမှုတော်ဆောင်ဆိုတော့အမြဲတမ်းသူ့ကိုလေးစားယူသေးရတော့အကုန်လုံးသူနဲ့တိတ်မပြောဖြစ်ဘူးသူတို့ကလည်းတင်းတော်မှာအလုပ်တွေရှုပ်များသောအဖြစ်အမေနဲ့ပဲစ
ကျွန်တော်လည်းနိုင်ငံချသွားခြင်းတယ်တင်းတော်မိအမှုတော်ဆောင်မိတားစုထဲမှာကြီးပြင်းလာတာအမှုတော်ဆောင်မိတားစုဖြစ်တာကိုမကျေနပ်ဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့စင်းရဲလို့အဲ့ဒီမိတားစုထဲမှာဘာလို့ငါကြီးလာတာလဲအမြဲတမ်းကျွန်တော်ရဲ့ question ငါလိုချင်တဲ့ဆိုင်ကရမယ်အခုတော့ငါတို့တားဖတ်နေရောက်ကစူပါကပ်တစီကိုလူ၃နေရတာမိုက်မမိုက်ဘူးလို့တက်ကတော့တက်တော့ကျွန်တော်တို့အတင်းတော်ကဆရာကျွန်တော်တို့ဝယ်တာတောင်မဟုတ်အဲ့ဒီစူပါကပ်ကကျွန်တော်ရဲ့ဆရာကြီးဆရာကိုငါကျွန်တော်ဖေးဝယ်ပေးတာကျွန်တော်ဖေးဝယ်ပေးတော့အဲ့ဒီစူပါကပ်ဒီမှာလीเนาะအရင်တုန်းကစူပါကပ်တည်းနောက်ချင်းမှာရှိနေအရှိမချင်းတောင်းနေဒူကာနေနောက်မှာဝက်စာတဲဖို့အော်
lau, hari cina orang lecana ten doma area pas tari, alung lau masih tiro turuk kurai, banyak ten do ten tari ing tuan lecara, sinai lau matu ingau lah, bi cengke di cari cahat beda, balu lekana ni cina cahun tua roma, kualiti pegeru tua roma sura. Ari matu jauh lah, api sengket tabi sun cina balu le sun pertama usoh nauci mangu piut deh, duka gu piut deh, nauci cintaun piut deh, anak aku wasa tere hua syaitan siapa yang piut deh, arapi rane piut deh keru tuar, piang jauh don jaga ro cina piya piang tet deh, taku piang tet, mana cara tua piang tua, si naik tu piang tua cina jauh do cina gu piang piut biru cang piang tua, tapi makan babu cina piya sumpi deh, di kau ngalu le jaro mamu usoh di time. Sangat azizah mah lu tungyare, no tapare. Eri mi dasu cema ceno cila ra, ceno tu kesakan biar lu kesakan biar mama ibu, lomwa le makai ibu eri mi dasu. Ngapa pilu di lupa dale? Di mi dasu cema ngah mac cipian bu suntik kau me. Amu rosau so lomwa bedok mah amu rosau bu mesin sau ceno. Amu rosau yang sinye me, main sekarang me. Amu rosau yang luri neng me. Amu rosau yang luri pima ya me. Amuro saung suraka, luri kain dah lupa dah, luri alu lupa dah, kulu cina dah lupa lupa ni abu, betok mangga amuro masangbu,
ဆုံးဖြတ်တာပြီတာဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဘယ်လောက်ပဲဆုံးဖြတ်ဆုံးဖြတ်မမွေးခင်ကရေကပြားကကျွန်တော်သူပြင်ဆင်ထားပြီတာမိခင်ကမွေးကရေကကျွန်တော်ကိုဘာစက်ကလဲဆိုအမှုတော်မြတ်သက်ကပြီဆုတောင်းပေးတယ်ကျွန်တော်ကမောင်နှမ၃ယောက်ကျွန်တော်အကြီးဆုံးယောက်ျားလေးဖြစ်တယ်ဆုတောင်းစက္ကပေးပြီးတော့အဲ့ဒီမှာအတင်းတော်မှာလာတဲ့ဆရာတွေနိုင်ငံခြားသားတွေလည်းဆုတောင်းပေးတာခံဘူးတယ်ကိုရီးယားဖွ
ကျွန်တော်အဆုံးဆုတောင်းပေးတယ်လာတော့မြမေကခေါ်ပြီးတော့ဆုတောင်းခံခိုင်းတယ်ဆုတောင်းခံမင်းဆုတောင်းခံတယ်ဆိုမင်းလိုချင်တဲ့ငါဝယ်ပေးမယ်သွားဆုတောင်းခံဆိုသွားဆုတောင်းခံပြန်ပြီးတကယ်တော့အဲ့ဒီဆုတောင်းခံတဲ့ဟာကိုလိုချင်တာမဟုတ်ဘူးခဏနေအမေဝယ်ပေးမယ်ဟာကိုလိုချင်လို့သွားဒူထောက်တာအဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော်ကိုတယောက်ပြီးတယောက်ဆုတောင်းပေးတယ်ကျွန်တော်မပြောင်းလဲဘူးကျွန်တော်ကို
ตื่นเลยเสียงมาฉิเนไม่ค้านတော့ဘူးအဲ့ဒီမှာသူကဘာလုပ်လဲဆိုတော့သူ့ကိုလာကြည့်တဲ့သူစေခံရောက်တဲ့ချိန်မှာလာကြည့်ကြတယ်ပတ်စံဒီလာပေးကြတယ်သူရဲ့သူအဲ့ဒီသူ့ကိုလာကြည့်တဲ့ပတ်စံဒီအားလုံးသူ့ခေါင်းအောက်မှာတင်ထားတယ်အဲ့ဒါတွေတရက်ကြတော့သူလည်းသူ့အခြေအနေကိုသူသိတာနေမှာပေါ့အဲ့ဒီခေါင်းအောက်ကပတ်စံဒီကိုကျွန်တော်ပြောယူခိုင်းပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အဖအသင်းဦးဆရာ
ကျွန်တော်အမှုတော်ဆောင်ဖို့ထပ်ပြီးတော့စိတ်မလျှော့တော့မိခင်ဖြစ်တယ်။ဆူတောင်းပေးရုံမကဘူး။ယုံကြည်ခြင်းမျိုးစိတ်ကျဲပေးတယ်။ဘယ်အချိန်မှလည်းသူလုံးဝလူလောကတွေအတွက်ကွာတော့မယ်လို့သူကိုယ်တိုင်တောင်လုံးဝအသက်မရှင်နိုင်တော့ဘူးလို့ထင်တဲ့အချိန်ထိကျွန်တော်အတွက်ကျွန်တော်အမှုတော်ဆောင်ဖို့အတွက်သူရဲ့ယုံကြည်ခြင်းကိုမလျှော့တော့အရန်ကိုကောင်းတော့မိခင်ဖြစ်တယ်။ဒါမဲ့သူအဲ့လိုလှ
ရှင်နေတဲ့အချိန်မှာလူငယ်တွေသင်ကောင်းမွန်စွာနေခြင်းကောင်းမွန်စွာဖျားကိုချီးမွမ်းခြင်းနံပါတ်1ဖျားဝမ်းမြောက်တယ်လို့သင်ယမိပါတွေကိုငွေမြောက်များစွာပေးတာတပူပူကြီးဝမ်းမြောက်တာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်အမေရဲ့ဆုတောင်းချက်တွေကျွန်တော်အမေရဲ့ယုံကြည်ချက်တွေကသူမမြင်တော့ပေမဲ့သူရဲ့ယုံကြည်ချက်ကဒီနေ့ဒီညမှာအတီးအပွင့်ဖြစ်လာတာဖြစ်တယ် Hallelujah.ဒါကျွန်တော်သူ့ရဲ့အတီးပွင့်ဖြစ်တယ်သူ့ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းအတီးပွင့်ဖြစ်တယ်သူ့ရဲ့ဆုတောင်းခြင်းဖြစ်တယ်ငါတောင်းကိုတစ်ခုလုံးကျွန်တော်ဘုရားကဆုပြတ်တတ်တယ်အဖေတောင်းမှကျွန်တော်ကြောင့်ရှက်လွန်းလို့အမှုတော်ဆောင်ကနေနားခြင်းတယ်ကျွန်တော်တို့ဆရာကြီးကပြောလဲဆိုမင်းဒီအခုအရက်တောက်တာတွေပါဒီမြန်မြန်ပြောင်းလဲပါဆုတောင်းပါယေရှုကိုလက်ခံပါမင်းအခုတုံးနေတဲ့ပတ်စံ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့စေဖို့တပုတ်ပတ်စံတွေဖြစ်တယ်မင်းအရာတွေနဲ့အရင်သွားမတောင်းနဲ့လို့ပြောရစိတ်ထဲမှာအရင်စိတ်တူတယ်ငါတို့ပတ်စံနဲ့ငါတို့တောက်တာမင်းနဲ့ပါဆိုင်လဲစိတ်ထဲမှာငါဖေလာစံနဲ့ငါတောက်တာအရင်စိတ်တူတယ်ဒီကနေငါထွက်သွန်းချက်ချင်းအရင်ထက်နှစ်ဆတောက်မယ်ဆုံးဖြတ်ထားပြီဒါသူဆုံးမပြီးတာနဲ့ချက်ချင်းကျွန်တော်ပြန်တောက်အဲ့မဲ့အချိန် ကြလာတဲ့ခါမှာ2000တစ်ဆယ်မှာယေရှုခရစ်တော်ဘုရားရဲ့ချက်ချင်းမေတ္တာကျွန်တော်ထဲမှာဝင်လာတဲ့ခါမှာအဲ့ဒီပြောင်းလဲတဲ့နေ့ကနေစပြီးတော့ကျွန်တော်ဘုရားကိုယံဝန်တာတယ်ကျွန်တော်ကိုလူတွေပြစ်ပယ်တာအများကြီးပဲပြစ်ပယ်မှာပေါ့ဆွဲချင်ဆရာမမကောင်းတာပြစ်ပယ်ချင်ဆရာပဲကောင်းတာကျွန်တော်အဖေတောင်မှမင်းဒီတိုင်းစနေငါအမှုတော်ကနေနားမယ်လို့ပြောတဲ့အချိန်တည်းဒီကျွန်တော်တက်တာဖြစ်ပါတယ
ကျွန်တော်ဖျားရဲ့ကြီးမားမြတ်တာကိုခံစားတဲ့အခါမှာအရင်နဲ့ကျွန်တော်မတူတော့ဘူးအရင်အသွေးခေါ်နဲ့မတူတော့ဘူးအရင်အမြင်နဲ့မတူတော့ဘူးအရင်တော့ကကြိုက်တဲ့အရာတွေနဲ့အဲ့ဒီယေရှုကိုကြိုက်တဲ့ယေရှုကိုလက်ခံပြီးတဲ့အခါမှာကြိုက်တဲ့အရာတွေမတူတော့ဘူးကျွန်တော်ရဲ့အသွေးခေါ်တွေပြောင်းလဲသွားတယ်ကျွန်တော်အမြင်တွေပြောင်းလဲသွားတယ် ကျွန်တော်ရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်တွေပြောင်းလဲသွားတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ခံယူချက်တွေပြောင်းလဲသွားတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ဖြစ်ချင်းတဲ့အားလုံးပြောင်းလဲသွားတယ်ဘာလို့လဲတကူးကြီးတော်အသွေးတော်ကကျွန်တော်ရဲ့အသွေးတဲ့အသားထဲမှာစီစဉ်နေပြီဖြစ်ပါဟာလေလုယာအဲ့ဒီအသွေးယေရှုခရစ်တော်ရဲ့ချက်ချင်းမြတ်
ตาตุ้ยรอซิซินลาได้คํามาจนกูรู้ก็ยังเจซุตินเนี่ยพยาโกเว้งงาฉีมวนพยาโกเว้งงาโกกวยเมลุบไปနိုင်ดาพยาตัวงาลุบไปနိုင်ดาบาชิแหละอเมยน่ะจนดาเบสินซาเดงาโกอัตเตเปไปรอฉิเดพยาตัวงาบาลุบไปมะแหละลูกฤตองมากูมาลุบနိုင်ได้ยาตะคาตะเลกูญินตองเจซุตินพี่รอเนาะจนเราชินฤซวยบาแหละจิคุมบองน้อยตั้วปู่ดาลิ ကိုမလုံနိုင်တဲ့အရာလုတ်ပေးလို့ဝန်တာတယ်ဆိုပြီးတော့တချို့ကနည်းနည်းတိတတ်တဲ့သူကကြက်ဦးလုံးလောက်ထပ်ထည့်လိုက်သေးတယ်ကျွန်တော်တို့ကဘုရားကတကာကူညီတာမဟုတ်ဘူးနှကားကူညီတာလည်းမဟုတ်ဘယ်သူမှမလုတ်ပေးနိုင်တဲ့အရာကိုထောက်ရငဲကနေလွတ်မြောက်အောင်လုတ်ပေးတော့ယေရှုခရစ်တော်ဘုရားဖြစ်တယ်အဲ့ဒီဘုရားကိုခြေဆုတင်တယ်ကိုတော့ဝန်တာတယ်ကျွန်တော်ညံဆွမ်းရှိသမျှကိုဆွမ်းရှိသမျှကိုတော
ဖျားကိုချီးမွမ်းတဲ့ကိုယ်ွယ်တဲ့တရက်ကိုတုံးခါလောက်ကျွန်တော်သွားတယ်။ဒီအကြောင်းအရာကလွန်ခဲ့တဲ့10နှစ်တုန်းကအကြောင်းအရာဖြစ်တယ်။ဘယ်သူမှကျွန်တော်ကိုမမြင်ပါဘူး။ဘယ်သူမှလည်းကျွန်တော်ကိုမင်းအမှုတော်ဆောင်ဖြစ်မယ်လို့လည်းမပြောပါဘူး။ကျွန်တော်ကိုကျွန်တော်ဝမ်းမြောက်တော်နှလုံးသားနဲ့ကယ်တင်ခြင်းကြောင့်ဝမ်းမြောက်တော်စိတ်နဲ့ကျွန်တော်သွားပြီးတော့ဖျားကိုချီးမွမ်းတယ်။
Pito Paya, Eddie Payago, Coke, and a lone da, the Kubechino machine. Nate dine, look at a senitoma, thou shout to know, Eddie Stompila, Sutta Uyamatayako, don't leeching to Api Piago Chimon, the Coquere. Dawi, two chow in the Piago Chimon Coquere. Beduma Matibi me, Beduma Tadima Yabi me, the Chema Piaga, Prophet Shamuilago Sagapiore, Na Idila Lumuri, the Patama Uzo, Nakura, Bate Pime, Nakura, Chimio in the Shimbayingo, Aku, Na, Quekamatarome, Eddie Lua, Ye Share, Tari Tegatiobe, Me Aku Ye Shero in Topi Eddie, Na Bate Pime Lugo, Bate Situalamba, Shamuilago Piorekama, Shamuila Twalai, Shamuila Twalaido, Ye Share Tari go Copiro, Eaga di Lurilo Pioresura. Bait Puyan to a cheese Sabiro, Yeshega Sabi, Doha in the Kama, Shamuilaga Bait, see Lampo Lord of Yaga Motu. Now tell Lara Motu, now tell Lara Motu. Lu Amin Net Chimes on the Di Dawi Akuriga Balazo, Shaw Lune at the Guaturuga, a mutan sounder, Yomason set the tema nida, Semu Chuanchin to repeat it. The Kashimi Yatin Daga. Long was some chuanchin to Piyama, Balule, Eddie Katunga Shimbe and the Rakura and Taikayara Pite, Taye Kayima chuanchin to be Yana in Apite, Luane Chin Turo Ako Dawia Akuriga Yatinde, Balule Turo Shirena Turo Alole Arapulo, Dawi Garo Takama Sejilematimbu, Takama Semukiza Lemashibu, Takama Selematibu, Takama Setta Tema Lemashibu, Dabi Me, Payaga Tugo Chine, Achenta Nekama Chimio Pito Piapite. Dawi Shamuilaga ye shesi ma pyore min tari kong bi la so do taw the ma tyaw shi de to chang ne lu a ri lu ko myan myan twa kho a ri lu ko kho lai de kha ma dawi yauk la de dawi yauk la de kha ma phaya ga shamuilaga ko sa ga pyaw di lu be nga bait taip pe me itila shin bayin niya ma nga bait taip pe me lu ha di lu be tu ko bait taip si long lai ba lo pyaw de kha ma shamuilaga long lai Tu ape tau an oya lau ha, tu ni kuri tau an oya lau lang. Ba pi lo le, tu ha desa si swa be tu ma ma si de chi ma. Pe ya da kin lo chin don na long da ne. Sim man swa ko gu re tu pi de tu chao. Tu chi muan de pe ya gu ren ga tu gu swe ko pi ro. Si mu yin ni ma chi miao pi do pi a shen pi de. Hallelujah. Tin go tin am yu re ga mi kao mi ke me. Tin go tin ni gu mau na ma re ga ta kao ta le me. Da me tin si de ni ma sim man swa pe ya gu si ma pi a pe ne chi muan zamba. ကိုကိုကိုယ်စမ်းပါအချိန်တန်တဲ့ကမှာတင်းကိုလပ်ပါဆိုချင်းမြောက်ပြင်မြပြရှင်ဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာဖခင်ကချင်းမြောက်လိုက်တယ်အဲ့ဒီမှာဒီစံစာခုနကျွန်တော်ဖတ်တဲ့136ခုမြောက်သောစာလမှာတူးချောင်းတုံးကပဲတူးချင်းမွန်တာမဟုတ်ဘူးနော်ရှင်ဘယင်ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာလဲသူ့ရဲ့ရှင်ဘယင်အင်ဂျီထွတ်ချတဲ့ချင်းထွတ်ပြီးတော့အဲ့ဒီသူ့ရဲ့ဖြစ်ချင်းတွေအားလုံးကိုထားပြီးတော့ဖခင်ကိုပဲ
Arago Geno Yensei Wenzare. Balu Dawika Piasi do Tidale. Jansa Sapa de Pionera Casama Diluha. Do ye pitch Alo Atema Piago Mian and Coque do.
Simmanswa, the Kokwe, to a Tawi base, or Tirekama. Oh, Payatkin got Chimwanchin, Kokwechin, Imadan Nitta Dabe, Sura, Pipi, Chimpi, Chinchin, or the Bob Paula. Payatkin Nitta Dayagutino Salo de Kama, Tuga, Payapi, the Chanchinori, Atta Tema, Gongani, Chipiati, Top and Pain and Chinichino Miyama Pide. Dajon Dawi, do you at the Tatema? Shimbayin Pitechimale, Nga Alok Miade, Sure, Champia Chema people. Payane, Pata in Piago, Chimon Chin, Coquetine, Pata Lambe, Doma, a Champia Chemapito, Dawi Pide. Dine Tingo, Dinia, the Chimia Pidapia, Alok de Pidapia, Taupan Pidapia, Queca Pidapia, Bussan Pidapia, Din, Kausare Chema, a Champia Chemapibene, Chimon Dodu people Piachin County Pibas, eh? A two the Pinter Rochin Lumuriga. Chindao, no tamuma, Siazi Siaulan, come to Satin Piro, no tarek chamber. No tamu de pit that chamber. Music a song, Piago, Machimo Yababu. Kuanga Babelu Yomlan, Bom, Eri Bone. She da lane, she the Miako Anet to Chimanjara. Maita Lola Mashibu, Law Speakane, Lawne, Chimoyara. Damn you speak out in Mashu Power Boy Mashibu. The Kegu trading net, Pong Totema, Akumashibu Panga, Machida Yama, Lunga and Nippon Linga, Zedonga, Tong Zedonga, Chimuan Kere, Lumuri Pide. Eddie Duro Yeshugo Yonchi, let can be Chimuan Kere to tell the Pipin at Duro Yetazim, Yeset Teno Dodiga, D Chema, Lu let Teno Yelenema loaded Niyama, a council music in it, a council door, a candy in it, a council door aircon in a Chimuan Guyana Pide. Bama Mahode Chima General Go Chimia Pitopia, Bama Matina General Bobe Dega, Simmanso Chimuan Gugue, Payago, Dide Generation Ma, Accounts on Dopia City Yarekama, Mashobene Bo Chimuando, Music de Pipo and the Piace County Pivase. Hallelujah! Hallelujah! Muga Tauma alone, Mobu, about a Pierine, Chimuan Kere Tenoruye, Bobe de Pipare. Dini Machado, Consondo Yari Shire Kama, Mapin Jasone, Chim Yong Chende Yare Kama, Achimon Chinsuraga, the Ninga Nilabe, Mohu, Nay Dima, then you look sound of my passion, take calm me, then Arumita Sutema, passion, take calm me, the Teno Yelung Hampoma, then you know Shabasa Pegani, oh, ye twanid at the Piaya, calm me, Chingo, when can Nito at the Tapipu and Dini Piace at two county babas, eh? So, Amyaji, General. ပြောကြတော့ရှိသေးတယ်အဲ့ဒါမှကျွန်တော်ချုပ်ပြီးတော့ပြောမယ်နှစ်ဆက်နှစ်ခုမြောက်သောစာလံပိုင်းငယ်၃ထဲမှာပါပြောတယ်ကိုရောမူကဣတိလအမျိုးသားတို့ချင်းမွန်ရနဲ့ချင်းဝက်လျက်တန့်ရှင်းချင်းရှိတော်မူ၏ကိုရောမူကဣတိလအမျိုးသားတို့ချင်းမွန်ရနဲ့ချင်းဝက်လျက်တန့်ရှင်းချင်းရှိတော်မူ၏ဘုရားသခင်ကဣတိလလူမျိုးတွေရဲ့ချင်းမွန်ချင်းကိုးကွယ်ခြင်းထဲမှာချင်းဝက်တယ်တို့ဒီ၎င်းမဲ့ဒီနေ့သင်
ကျွန်တော်တို့ကအတန်တင်ကြီးချင်မှတ်ညီလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့စစ်မှန်စွာကိုးကွယ်တဲ့သူ့ကိုချီးမွမ်းတဲ့သူ့ကိုဦးထိပ်ထားတဲ့နေရာမှာအရန်ပျော်တော့သူဟာကျွန်တော်တို့ကိုးကွယ်တော့ဖျားရှင်ဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာသူကချင်းဝတ်တယ်ဆိုကြတဲ့ဘုရားကချင်းဝတ်တယ်ဆိုကစဉ်းစားကြည့်စမ်းဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီအစည်းအဝေးကြီးမှာမလေးရှားရဲ့အကြီးဆုံးသောသမ္မတပြောမလားအဲ့ဒီလူလာတယ
ne, tu ye power ne, lare tu chong chong doga, ha, an oma pi de. Dine ting ye chimwan kukwe de, ne ya ma betu la de so, a shi in taka ye she, ba yi in taka ye ba ye, a chim ye song do piyaga dine, dine ya ma, chen oro ne tu shi ne da pi de, hallelujah. Do piyago kona lao leko ti biro, oye biro chimwan ya, oh, a shi in taka ye she, ba yi in taka ye bi. พระยังก้าวเมตตากับบาลีสุดอ่ะดีเป็นมันดอเทมมาตินชีมวันเด็กกู้กวยเด็กขามาเตียเตียเตียยาใครนองเล็กขันไปเดือดรู้เตียเองมาเลยตินชีมวันกู้กวยเด็กขามาเตียชีมวันจริงกูเตียมาเตียยาใครนองเล็กขันไปดอพิอาเช่นเพื่อเดออายันตุกะดัมมาฮาวนองอ่ะปริญญาฮาวนองอ่ะตามมาโมชีปิญญาเชิดเสกุมาเทิงสงมาบาเปียวเลยสุงามาตบ้าอาชาดอพยากุมากู้กวยเนี่ย ตู้กูมากู้กวยเบเนอีดีลาหลูမျိုးတွေကပြန်ပြန်ပြီးတော့ရုပ်သူစင်းသူကိုကိုးကွယ်လို့ဘုရားကအမတမ်းမှာစိတ်နာတာဖြစ်တယ်စိတ်တူတာဖြစ်တယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကအဆုံးထိအောင်မြင်ရင်လဲချက်ချင်းအစင်မပြေသေးရင်လဲလူရခရီးမရောက်သေးရင်လဲအဆုံးထိ
Piago Chimon Tado, Nalonda, Shipu Yichi. Dajo Piaga, to go Chimuan de Du, to go Chimiao de Du, Machimiao Bay, Manina in Dopia Shipit. Turn on a tongue to say, Piang Le Pire Kama, Elo Chimuan Yoko Yene. Chansa John Tetchin, they say, a tema will lare. Balulezuro, Chimuan Chinko, Chin Shire, a Yema Beton Nathan. အဲ့ဒီဘုရားကျန်စာကြောင့်တက်ဖို့ကျွန်တော်ဖေဖြောတော့အဲ့ဒီအချိန်မှာဂျွန်ဂျူလိုင်ဩဂတ်စ်ဖြစ်နေပြီတက်ချင်အားလည်းရန်ကုန်EBC ဘောက်တော်ကျောင်းမှာကျွန်တော်တက်ချင်တယ်မဖြစ်နိုင်ဘူးတဲ့အချိန်မီအင်တာဗျူးတွေဖြေမှအဲ့ဒီကျောင်းကစီကန်းကြည့်တယ်တဲ့ကျွန်တော်ဖေကမဟုတ်ဘူးအခုကျွန်တော်သွားချင်တယ်လို့ပြောတာအထက်ကနေရန်လို့ဆိုမှုရတယ်ကျွန်တော်ဖေပါပြောတယ်ငါဒါမင်းကျန်စာကြောင့်တ
kudua, maya yang naun itu lain. Ya, ya, maya ya ceno tua mepelo. Arane sia kan jamu pungset, lahan cilai leso trimester aku bido abe. Ceno ya udah interview mere, dia cecil aja wing kuen ya lepio me. Tujuh ne pion set, tanin nanti tahun ni lain itu dek kaman, natau sele, pikan ni ma. Ceno duga, tanin nanti dudia nanti tadi nanti laut maro, bama tiga mesin satu. Final ya pikan ni biso, bami leso. Men di kan ibu tua yang bermalu luk malu, bermamu dosa malu, beratin doga pele surah di sini le. Ane, dia ane dia meja lor jenuh hari final hari meja le. Tengah jen dia pula le. Khai Pi ni ada kuah, dia cecut rokan saya le. Beratin doga pia yang ni peroga siandang dong ni peroga ni tu ni ada kupi mabe. Elu pula le. Bazakan ni dah hodai lu mabe si tegan ni pi mabolo si tegan ni. Mabe si alabo. Ane. Hello, bekan yutara. Tak ke cerau graduation low dog. Malu kini lima apa yang boleh. Ngata ngah melanai puno. Meeting di yam nyari de section kaisari DC kaisari timno kaisari ngah melanai pu. Asal luar pilai de siaji siayon lari. Adi tu ne luar pilai de. Me arah yutara itu. Okay pe. Si tema me melanai pasan yau yang piyo sura. Pasan yau lari. Adi ti bang cintu. Dina low dog. Tengah cendera yang nega ni berkonglom, mikin de, pakin de, suami uri akongla. Cenoa, tiaw tesoro cenoa pakin ni ama cenoa siat tang tangu kolai. Atet cire yuk le pau do, minga pakin ni ama lakelo. Nele waro, ana tular. Labi de, cah tengah cendera cule payo. Graduation ni caro eri pakin ni ama pay thare tua. Dinaro labi do ayah pas saruare. Eri graduation ni cerita mah abu le, macam tuan siapa sih dia so malaroh pakai ni ama sih lelua, luka elu be, erma, eri graduation ni cara cina kat tiap te, luka amun ni Taiwan ni pakai ni ni lari cina angin esai dia wil lari, ngadi lopin ni dia cima ngapi balu meni birale, time sepiro wingkan ni piasan Jesus ini, lini talu kor kaum musa pisong sih dia tercang. Piaya Yesus aku cuma nasi buat ni entah apa bibit hari kan ini cenderung kelimiu piaya entah apa engyau do engal luri dia mama siu engto kat thare toka engsi macet thare hari to jubiro hari ma engpun bi engjamane karena ni itu cenderung api awas aku nangyo yau lah itu do siu siu ah kaki yau lah bilah banyak ni nusen ada ni siaku nampak bela sur belule sinjila piye ni yang kong tendori pawen kebule tendori aniu Amuro sampu tu korre tu ribari macam sila sura. Kalau orang macam buno lo biar orang. Kalau sila sura lepawin lagi bo, aku ngaruh tienno malay. Aku amuro sampu dia pini ro. Mian tu niya macam buhi ni re. Cusu sekarang elu pih bar. Arah masuk tahun bo di malay kalau niu mabele pawin ni worship back up ni ni pih pih. No tayi nayi ni mamanda ribari sah, sebuah ribari tu bo pawin bo. Udah malah elu biar orang. Tengah jin di pelorong aro, mendo ni ada ku ya mama sek tema, bima bos sudah luar aku, cusu segaga, tertoli ku si mabiu. Nama Eddie Jah tema, ceno sengai jubiro, ceno kuna pelor tahun pila, uyim cusu tahun yang tema tua pi sepi piago cimuan de, asih mabiu babu, cimuan siale makau babu, pior siale makau ne cini ba, tapi me ceno tema piago cimuan cini se Eddie ayari, Eddie atandega longwa yo matua zibu. Ngalu ya mengati dengan piagu cima me, ngani ayah cima ayah cini kei ada di kamu tiu ngan lontar dekani ngaku, juino de piagu ngacima me, tugu ngacima me.
ပြောပြောဘယ်သူတွေနေရပေးပေးဘယ်သူတွေဖိတ်ဖိတ်မဖိတ်ဖိတ်ငါလောက်ရမယ်တာဝင်ငါတည်တယ်ဖရာကိုငါချီးမွမ်းမယ်ညံဆွမ်းရှိသမျှနဲ့ချီးမွမ်းမယ်ကိုဆွမ်းရှိသမျှနဲ့ချီးမွမ်းမယ်တောင်းပီလာမှာသူကိုဆက်ချီးမွမ်းချီးမွမ်းရင်းနေမဖြစ်လာလေဆိုတော့အပယ်လာရောက်လာတဲ့ခါမှာဖေဗူအရီမှာကျွန်တော်ကြောင်းပြီးတယ်အပယ်လာမှာဆက်ထန်တောင်းခုနကျွန်တော်ဖခင်ညမှာယူတဲ့တရားဝါအဲ့ဒီ
worship Usamfu, Tong Jima, Mintua Pila, Nam Abu, not Malaysia to a mare, Kong Elo, Tomelo, a young one dada. Eddie Jima Kuga, no, Simpo Mabione, say, Opi Pema Pipi, Piago, Chim wanting to say a peanut, John Sinlara. Many Amabe Pipi, Chim one Yango Chin, that made a Lucishi, Mashishi, music, Shishi, Mashishi, Pionida. Ah, Hudo, Longwa could the Kama Mia Buddha Tong Jima, Chimoyamaso, a Yampiora, Sharan Dombio. King Yare Yare nga tua me lo pyora kaung bi nga ari saung nga pyo tha lai me de kana ni do tu ga phong pyan set la cha dang dong ga ai chei ma tu ho lu ri to taw mya mya le ti nei bi a chin de myaw mya so le tu the ga ni si thwet nei kana ne tu ga malaysia tua bu shi da so tu phong pyan set la de eh tang ngai chin ye tu lo lek khan ne de da mae nga tot tot pyo lai ya de ba pyo lai ya da le lo pyora ai saung nga pyo de chano do ma la nai chano tang ngai chin tyaw long wa phya pe te de tyaw shi de chaung pi tha da lat lat sat sat be de tu ko kho lai ba lo pyora hey ka Naru Puega, Puete Mobu, Winching Atom Cotarepue, Eddie Mintanga, Stereo Matachin Sobular, Turo Tidom Sobu Nosro, Pipamala, Erisaga, Pitesia, Sadangonga, Arinamaro Parkin, say a P one to Pishimpin, Longwa, Longwa Sicha, Sicha Tongalogora. That's what Mintanga, the Chinta Polo Yebula, Erisales, Shasha Shishi, Bari Milimadu, Aratua Bure. The Puma Majiti Busiazo. Ha, your pupa mala, the Duma Lemati, the Chin Lemajibu, Naruya, the Kepuejiman, or Tando Missinza Pilo Ozo, a simple as a painted chinchide, called a holy semazo. Get two phone number Bezro, Ningo Canani, Edisha, Fonsa Lake Mezro, Yare, Belau Beba, Pior in Dema, Bama Manabu, go what she wants in Italy, go up beyond the Chimon Genita, but do they belau Beba, Pior Chimon Pusinde, Arimatu, Edisha Fonsa Lare. Hey, Kaibila. ဟုတ်ပါတယ်ဗျာဆရာကျွန်တော်တို့လည်းအရန်လေးစားရတဲ့ဆရာပါခုနာမင်းတစ်ချက်ပြောလိုက်အကုန်တည်တော်မှာအဲ့မှာသူကသူပြောတယ်မင်းကငါတို့တကြံခန်းအတွက်ဆရာထောင်တောင်ပြောထားလာတယ်ပြောထားပါတယ်ဗျာဆရာလာနိုင်မယ်မလားလာနိုင်မယ်ဗျဘန်ဒီပါမလားပါမယ်ဗျဆရာအေးအဲ့ဆိုလာခဲ့လိုက်မင်းရဲ့မတ်ပုံတင်နံပါတ်ကိုဖုန်းမက်ဆေ့မှာပို့လိုက်မဆန်လွှဲပေးမယ်ဒါပဲဖုန်းချတာအဲ့ဒါဖိတ်ခေါ်ချင်
Tama Usong Kayise, Tong Jigo, Tendoga, Music the Marine Tuare. Oh, Patamane Chimwa, Coquere, Tapema, I see Ga in Lima, Tong Tong, Winchina Tong, Tong Tong, Tong Piro, Turu alone. Chanting at Geneva, Nadu look on the Chimwa Coquere, Nemanga, Tong Dong, Nado, Nadu, Yango Jura. But what Matakama, Payap, Amuro, Nepate, Winching, Hatong Town, and some Machabu Tibuli, Emma. Arima Puri, Usa Menia Mangatong Townless, Allah, young Wong Yura Boli Kugugo, the Kama Lema Chomburo, Arahane, Patama Usong Channel, Worship Usong and Ne, Piale Tupa Shire, Luril, Lumyode, County, Yajare, Lumyode, Shinai Matache, Nele Matache, Arirama, Mima Bimanya, Wepu Kugwaja, Akulu, Lolo Yaro, Dow Shout, the Kalisan, I told a change, set a nice tour at Changire, Payatu Pashi, Nayet, Payatu Pashi Pere. I didn't want to go pay the Saga, Sagaro Mapioto, Wigan, Assistant Bidaka. Hello, Lara. But so, Bubo, and I wonder, okay, Shahadarala. Wanda, a be you in Yalo. Roma Mabu, the Lucora. Arane, Tatiani lay yaw yaw to know who sound up. Money by my babulas, at that a gong gong doyo. At that matrado. The chin so boom of your net, that did I sagar your at the matrado. Hello, Pietai. Same period, Nele Puzo, Tanonet, Palare Luriga, back a music dinner at us, wine period tissue beer. Adima Nyani Charo Bapit Dollars, Nele, Tanine and I love Machino Chedoka, Napesalunga, the Yau Yoga Tanogo, Jai the Lube, Chet alone, Napesalo Yanara. Arane Bombi Suebiro Chilido, Napesalunga, Longa Tuipolo, Okunu Mesueni, a young Lenare. Arane to the youth pasta who pure to Ruga, Sikango called Dore, Eddie Sikango Yodo
ဒီမှာခဏနေပါဆရာကိုပဲသွားပြီးတော့သူဘူးတဘူးယူလာပြီးတော့ပြန်လာတယ်ဘာယူလာလဲဆိုရင်စေထိုးအပ်တယ်ကြီးပဲဒီလောက်လောက်ရှည်တယ်စေထိုးအပ်တယ်အဲ့ဒီစေထိုးအပ်တယ်ကအများကြီးယူလာတယ်တယုတ်တိုင်းကားတွေကအတွင်အမိတဲ့ခါမှာအဲ့ဒါပြန်စိုက်တယ်စေထိုးအပ်တယ်အဲ့ဒီဟာတွေယူလာတယ်ဖြစ်ချင်တော့ကျွန်တော်ကလူကောင်းတာကြီးတာစေထိုးအပ်ဆိုရင်ချောက်တာအဲ့ဒီသူယူလာတဲ့အရှိမပြောနဲ့ကျွန
the Anoma, two day, pinted the little mammy. Ah, look at him. A young child. Chanda Bama Jow, Eddie, see to what Begani below Chow Mamadu. A cold down matano in town chapido, Nepiamido, Bomantoni, Jatano Tindoga, Siamasi Matuara, to a Sakai, see to Yamas, to a Chano Chanti, a young tea. See to Yamas and Dutta, Siai, Matulu, Mayao, see to Yaman also. Eba, Eba, Chano Ada. ตุ๊ตุ๊เลยฉันเอาမျိုးသမီးอ่ะຢາກໄດ້ສະມາຍຍາມາຮູ້ບູຕົວນີ້ຕົວຊີທົວອຍັງຈောက်ດາເຈນເອົາမျိုးသမီးຫຼົງວ່າບໍ່ຕິບໍ່ເລີຍດາອັນນັ້ນເຈນນາມານີ້ຊີທູປີ້ລະຈັນຍາໂຕປີ້ລະອັນມາຕົວຫນ່ວຍປີ້ດາບໍ່ຊິນລົງຫນ່ວຍປີ້ດາເຈນເອົາမျိုးသမီးຫຍາບໍ່ເດປາປາກວ່າດີລောက်ລູກອງຊີທູອັດຕອງຈາຕົວນາສິງແລະເຕບູດໍຕົວຊີທູອັດສົນລົງວ່າມາຈောက်ບໍ່ເລີຍໂຕຈ
ဟေးမိမကြီးငါစီထိုးအပ်ပဲကြောက်တာတော့ကြံတာဘာမှမကြောက်ဘူးတော့ဒါကျွန်တော်ကဟိုဟာကြောက်တတ်တယ်လို့ထင်နေမှာဆိုလို့လေပြန်ပြင်ရှင်းလိုက်သေးတယ်အဲ့နဲ့ပြောချင်တာကလည်းဆိုအဲ့ဒီစီထိုးအပ်စီအပ်ချောင်းလေးယူလာပြီးတော့ကျွန်တော်ခြေထောက်မှာဒီဘက်မှာ 25 ချောင်းပြန်ဥဆောင်တယ်ပြီးတဲ့ခါမှာသူတို့ချက်ချင်းအဲ့ဒီဆရာအဲ့ဒီဆရာနာမည်ခုထိမမိတယ်ဘာလို့မမိလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကိုအနဲ့ထိုးလို့တေချာမှတ်ထားတာဦးလီလေးလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီဆရာဆရာလီလေးလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါတော့ပြန်လာတယ်အစီအစဉ်ပြီးတော့နောက်ကနေပြန်ထိုးချက်ချင်းပြန်ထိုးကျွန်တော်လိုက်လာတဲ့ဆရာပြန်လဲလို့အဲ့ဒီဆရာကြီးကြီးတို့အောင်အောင်တို့ခုဒီသာတင်းနေအောင်အောင်တို့သ
Lane, Mashobu Sepuzone. Now Songkuna, the little town beer, town Piana Siaga Yaulavi. Season Biro to Babiones or Tatianinam, Udit of Milumia Mingo Cora, Massacre Tim Vida Mago Mare, Mia Bete Chimashibu, Sutown Sekachim Mashib and Lara Nima, Naru Tendandi Matakama, Pedesia, Elo Mashibu, Minga Atanga, we professional Lemaho, Pida Kama Chiroka Nane. Naruma Minto Duka Pumiane, Lancet Pitaro, Songti Uza, Bet Toma Mingo Korobo. Eddie Sakalong, Chenodo, a young Lisa, Ajares, Yadosigan, Jare Sakalonga, Chenosa Amudo Song Po, Tuare Kamali, Payaga, Chenoya, and the Longa go sit there, Mim Belouting Aguchi 190. Now the single Tuapu and the Piatkin Kalima Chenodugo, Duka Piatanari Chong Series, Eddie Tegan, and Mim Belouting Aguchi 190. Eddie Tegan, and Mim Belouting Agu Leco Divido, Chi 190 Langata Chenogu Silare. Amudom Yetema, a young bow in Gendelu, a young Kanzare Chano, a Tale Nare, Yendema Lenare, Siapiola de Sakalone, Edinia, the agent, eight beer come, take the legend of Tretuabido, toilet tema, wimpy, Kalitia, Lubetano, a teachingore, Piatkin, Kurohana Londa, go cheat to Mobula, Chanon Londa, Makurogo, cheat one chin, the Saita Kuteshida Kuro. Bama, your Linda Lemashidobu, DJ Matano, T, Twile Bama, Tano, Tuchara Machu, Kuro Tanogo, Chipelo, Tano, Wandalo, Chimunjin, and the Lone Dabeshide, Tano, the Lone Dama, Nida Yachinlo, Hoa Yachinlo, Dia Yachinlo, so Takuma Machu, Kuro, and the Lone Dago, Chito to Mobula, Balo, the Lauti, Kurogo, Chimunjin, the Lutioko, Dine Diniama, a child who murders him, a Balo Mienang, Sirale, Balo, a shed the quare to Nepisirale, made it. ပါတမ်းမှကျွန်တော်မကြဘူးအဲမှာအရန်ကိုခံစားရပါတယ်မလွယ်ပါဘူးပထမဦးဆုံးသွားတဲ့နေရာအတင်းတော်မှာနေရာမရဘူးစံစားကြောင်းပြီးတဲ့ချိန်မှာသွားတဲ့နေရာမှာမျက်နှာသာမရဘူး
ตะเพกก็นี่เปลี่ยนล้วนนี่เนี่ยเปลี่ยงาโกพยาก็ตั่วหมู่ดอเม็ดตั่วลงวะยุ้ยเฉ่ถ่าดาหมုတ်บู้ลุซ้องเพ็ดลุยะได้เฉยนี่ที่จนสาได้เฉยมาเว้จ่มยะมาละมะล่วยบู้ไอ้นี่มากูรอดีก็นี่จนเปลี่ยนตั่วได้คามาตองจีก็นี่เปลี่ยนตั่วได้คามากูรออย่าหมู่ดอมาป่าวินดอกูมาลุดอกูงาหางาตะคุกๆลุไล่ดอกแม้ อากูพยาก็ยุ้ยเฉยดาหมုတ်บู้ลุจนกูโกโกซ้องเพ็ดพี่รอไอ้ไทรเล็กก็นี่ถั่วตัวเลยถั่วตัวได้คํามาอันออเสียกองเนี่ยจนเราเตะได้อคันกูพ้นพูไอ้เฉยมาดิเฉยที่จนไอ้ตันกูมัดมิได้ไอ้อตันกูเปียวได้ดิเฉยที่จนจิตเต็มมวยดิท่าနေลงมั้ยพยาก็ရှင်းเล้นสอจนกูสึกาเปียวดาตะคู่ชื่องาตาจีมวนจีนโกกวยจีนเดมาลิจ้ํามาจีนชื่อเลยสอนิงกูงาติติพิเศษจีน ไอ้ดิสักกะลงจนเอาแท้มายောက်ลาได้คํามาคุณน่ะนาจินตะเหมคุณน่ะเสียเปล่าได้ยาดินาจินเดอตาดินาเดไอ้ดินาจินจินนี่เปี่ยวตัวเลยไอ้ดิสักกะลงก็จนกูคุณอ้าผิดสิเดฮ่าดาสุอะเปิมมาจนกูเมียยาดากะอตันก็ก้าวนี่ล่ะไม่ก้าวมุฉะนอกก็จ้ํามาตัวล่ะไม่จ้ํามาตัวมุดาใบแม้วั่นหยอดเดดิอตันก็ชูมิ้งเดดาใบแม้ตะโก้เนี่ยเปวะเดจนกูอ้าอินดิอะเปิผิดไปเดนาจินแค่ตะเหมใส่เป็ดแค่ตะเหม อาชุบเป้พูจังแก่ตะเหมอะอย่าอาลงโกเอริพยาเยอตันกะอกงลงเปียงเลเสเดวะเหมี่ยวเสเดเอริมามะเนเปียมะเนนอกซงเนจรอายะปายะชีตะเหมตาเนเปียงชีม้วนเดเอริเสียเปลောက်เปเปียวๆเบตูเรบาเปเปียวๆอะยังวะเหมี่ยวเดญะกะพยาเยอตันจาทาปิดาปิดเดงะเยชีม้วนจินเดมาจ้ํามาจินตะเตเรชีลาเม ฮาเลลูยางาชีมวนเมเบตุบาเปียวๆงาอตันวินนี่แหละงาจนเอาเดนาเนี่ยเมนโดใจตะหลอกนางาร้องคงเมฮาเลลูยางาชีมวนเมชีมวนเนี่ยโกกวยเนี่ยนาเนี่ยขณะนี้เปี่ยวดอรอปูลีเลก็นอกอันนี้ซอดเสร็จทูเนี่ยยันนุเดยันนาเนี่ยญิยจาเดที่ไอ้ตู้เยทูเดอย่ากูอะยันนาจินสวคันซ่าอะตานาเดอีเนมานาเดดาแมเสร็จชีมวนเน อะไรตองจีก็นี่เปลี่ยนตัวတော့อันออเสียใต้ก้าวมาเลยพระရှင်ดีนี่ก็2024เมษายน7ตนายจ่อนี่พี่ซอรี่7ตนายโจดออกมา2024ก็นี่2024เมษายน7ตนายที่ดีลูหาพระยะก้าวเนี่ยเจนจังกูเปาะนี่တော့เบตอมมาอตันกုံตัวได้วินตัวได้ฉะดอกนาเลยสรว่าบวชมาลงว่าไม่ชื่อหรอกกู ฮาเลลูยาเลขောက်ตีပြီးတော့ဖျားရှင်ကိုအားရပါရချီးပွားရအများကြီးပါကြုံရတဲ့အရာတွေအဲ့ဒီမှာကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ဂျမ်းမာချင်းရယုံမကဘူးတနည်းအားဖြင့်တနည်းအားဖျားရဲ့ကျေးဇူးတော်အကြောင်းဖိတ်ခေါ်ချင်းခံရတယ်နောက်ဆုံးမှအဲ့ဒီဆရာကပြန်ခေါ်တယ်ပြန်တွားတယ်ကျွန်တော်မလေးရှားခိုင်းစင်ပထမဦးဆုံးပဲနဲ့တွားတာအဲ့ဒီဆရာကပဲကျွန်တော်ကိုပြန်ဖိတ်တာနောက်တနည်းကျတော့ပြန်ဖိတ်တယ်သ
Donga that you know now so careless, Machimon Dobus and Dinage or Dina Yosia Chamashi. Chimon Chin Kokwe Chins or Taninga Nema, Kapiro Lapa on Kapiro Sita Nyan Kade Sura Sinla Mahopu, a chain nade below Besoso, below Bembon Dine Tai Tai, Napayago Chiwame, Na Twin Tegan and Shita Miakuane, a Swan Shita Miame Chimwame Sure, Nalonda Hago Piaga, sit there Chinsura Shide. Payaga Chimio Chineka Matanoko, sit there Chinsura Shide. Eddie Gani, the Simbi, the Simpiaka, Chipide. And also take on a coup, Kuna Pramasuma, Sudore, Namaro Night Chinsue, Kensa, Yoka, Tau, Piaude, Turi, Chinosima, Teteca, Namanero. Picare Ching, my dear, my male, Sir David Lane, to interview Lode Hari, the Chomian Lame, Eddie the Ching Abia Kensa Yoga, Jamares, Haripian Chayare, Payay at the Hangali, Payasakaga, Longa Mande. Natown Salido Matano Natinswa Nida Chima Piatanga Balangata Chimwan Chin Kukwe Chintema Jamma Chin Shireswa Mingunga Titi Pisimeswa Cheno Yaute Jamara Moto Bene Cheno Shida Niyama Cheno Sachi Monekam Eddie Le Tutega Anna Yoga Riga Pyongjayara Pyong Kinkwinyara Pyde Hallelujah Hallelujah In a let the tema the choto to the Jamma Chinese Yoni Bisura Yeshuna Manajinya Hallelujah Hallelujah. Can I love all healing the Piago Leco Dilena Chima Chiba Dinito? Amen. Hallelujah. That's on Dinate General Simmanswa, Chiman Coqueres, Ara Piora, Paulo Dilado, Simmanswa Coqueres, a Chotema,
ချင်းမွန်းချင်းစကောင်းတဲ့နေရာမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့အကောင်ရံမောင်ဆုံးချိန်မှာချင်းမွန်းနိုင်တော်သူတွေဖြစ်တယ်ဒီနေ့ယုံကြည်သူတွေကိုဘုရားကသူ့ကိုအချိန်ဒီတိုင်းမှာချင်းမွန်းတော်သူတွေကိုချင်းမြောက်ပေးခြင်းတော်ဘုရားရှင်ဖြစ်တယ်အလုံးစုံသောအချိန်ဒီအမျိုးစုံသောအချိန်ဒီထဲကနေချင်းမွန်းဇံပါအမျိုးစုံသောကောင်းကြီးရောက်လာလိမ့်မယ် ကျွန်တော်လူငယ်တို့ခဏခဏအားပေးပြီးတော့ပြောတယ်အမျိုးစုံသောအချိန်တွေထဲကနေသင်ချီးမွမ်းကြည်စမ်းပါသင်တကားမှမသွေးဘူးတဲ့အမျိုးစုံသောကောင်းကြီးမင်္ဂလာတွေကသင်အထက်မှာရောက်လာလိမ့်မယ်သင်ကိုမချီးမွမ်းနိုင်အောင်ပိတ်ဆို့ထားတဲ့ယာတွေသင်ကိုမကားခုံနိုင်အောင်ပိတ်ဆို့ထားတဲ့ယာတွေသင်ကချီးမွမ်းခြင်းနဲ့ပဲပြန်တိုက်ထုတ်စမ်းပါချီးမွမ်းခြင်းနဲ့ပဲပြန်ပြီးတော့တိုက်လံလိုက်စမ်းပါအဲ့
ဒီနိုင်ငံဒီမှာတင်းရဲ့ချင်းမွန်းတန်တွေအများကြီးရှိနေပါစေ။ဘုရားကျေးဇူးတော်ကြောင့်ဘုရားရှင်ပြီးခဲ့တဲ့တကယ်ကိုကိုဗစ်ဖြစ်ပြီးတဲ့ခါမှာဒီ2020နှစ်မှာကျွန်တော်တို့ကိုဘုရားကကောင်းဆုံးအိမ်တစ်လုံးပေးတယ်။အိမ်ပြန်ဆောက်တယ်။တောင်ချီမြောက်များစွာကုန်တယ်။အကျွေးရှိတယ်။ဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတော့ 3 ชีนี่ได้สิทธิ์แท้มาอะไรเนี่ยตัญญามาจนเราก็เอริอจุยอตั่วงาใส่ปูนี่แม่ซาเอริอจุยกูเป็นงาเปียวนี่แม่ซาดีญาတော့งาพยาကိုฉิมมาแม่กูกွယ်แม่สู่กีตาอยู่เลยจนเราမျိုးตะมีเนี่ยตะมีไอ้นี่แหละเฉยมาจนเราคันแท้มากีตาอยู่ပြီးတော့จนเราซะပြီးတော့พยาကိုกูกွယ်เลยบาตะชินเนี่ยกูกွယ်เลยสู่ ก็ต้องหลั่นยีท่าเลยไอ้นั้นเนมโมซาเลนเฉยมานี่วินใจอย่างเจซุดอยีตะจีมวนลงมากงบาคันซายายะนี่ใดเบอบาเรเปซายามาเล I sang ta the mya pe sa le mi nai ba tu ye mitta dia chano le mya myao pen ko kwe ni mi kora so yang chi mon de che chi mon de che ti so ni lai me ko ro pya mye chano bo ka ကျွန်တော်တညလုံးဘုရားကိုချီးမွမ်းတယ်ကိုးကွယ်တယ်အကျွေးလည်းမစင်စားတော့ဘူးအထက်မှာဘုရားကိုကိုးကွယ်တယ်အကျွေးမရှိဘူးလားရှိတယ်ဘုရားကိုကိုးကွယ်တယ်ဘုရားတနာမရှိဘူးလားရှိတယ်ကိုးကွယ်တယ်ချီးမွမ်းတဲ့ခြင်းကတည်ဆူနေမယ်ကိုးနိုင်ခွဲလောက်ကနေစပြီးတော့တယောက်တည်းခွန်းထဲမှာကိုးကွယ်ရင်းနဲ့မနဲ့3နာရီထိလောက်ကျွန်တော်တောက်လျှောက်ပြီးတဲ့ခြင်းတပုတ်တည်းနဲ့ဘုရားကိုကိုးကွယ်တယ်ကျ
ဖျားအရန်ဝမ်းမြောက်တယ်နံပါတ်2သင်ကိုယ်တိုင်ဝမ်းမြောက်တယ်အဲ့ဒါနဲ့မနေ့3နိုင်လောက်မှာအဲ့တော့မနေ့6နိုင်လောက်မှာကျွန်တော်ဖျားကျွန်တော်တို့ခန်းကိုတကားလာခေါက်ခိုက်ပြီးခိုက်ပြီးအချောင်းရပါမြရှိတယ်လဲပေါ့ခောက်တဲ့တန်ကလည်းနည်းနည်းကျန်းလာတော့တခုခုမြဖြစ်တလားပေါ့ကိုကလည်းမနေ့3နိုင်ခွဲလောက်မှာအဲ့ဒါဆိုတကားကိုသူကဖွင့်လိုက်တော့ အဲ့တဲ့တယောက်လာနေတယ်တဲ့အရုံးနဲ့တွေးချင်တယ်စကားပြောချင်တယ်မင်းမြန်မြန်အဝယ်စားလဲပြီးဆင်လာခဲ့အဝယ်စားလဲပြီးဘာကိစ္စများလဲဒီချိန်မိနစ်စောကြီးမှာဆိုတော့အဲ့ဒီမှာအယောက်ဆင်းတော့ကျွန်တော်တင်တော့ကလူတယောက်ပဲကျွန်တော်ဖေနဲ့ကျွန်တော်နဲ့ထိုင်နေအရှိမသူရှိမထိုင်တော့သူကကြွကြွအထုတ်အနဲ့ရောင်တခုနဲ့လာပြီးတော့အဲ့ဒီအထုတ်ကိုချလိုက်တယ်အထဲမှာပတ်စပ်နေကြီးပဲသူဘာပြောလဲဆိုတော့
เมอะคุท่าท่าได้ปัสสันนี่ไอ้นี่มิ้นสุท่าได้ปัสสันนี่อารมณ์โกเสียไข่พี่รู้มีตาสุโกตั๋วไปบ่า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 ด่าไปตอกช่องไอ้หลุไม่อยากพูดเด้ญาติเจ้าอมิวตะมีโกโนพี่รอเปียวได้คามาตูแลตะบ้อตูได้ปะป้ามันเนี่ยเปียมันเนี่ยอ้อจีไปไล่บ่าหลุตูแลเปียวได้ไอ้หลุไม่อยากรอพูดได้ตอกช่องไปมันเนี่ยยกพูดเจ้าอย่ําเหมี่ยวลิ้นยาได้ญาญๆโมลิ้นบ่าสิญาญๆเสียรู้อีตั๋วพี่ดีปัสสันจริงาต
ဖျားသခင်ရဲ့ဒီနေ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 ့ဒီ
ဒီလေထုကခုနကျွန်တော်တို့အင်လာတဲ့ကျွန်တော်အသင်းတော်ကလူရဲ့အင်တဲတီလေထုကလှုပ်ရှားနေတာဖြစ်တယ်။သူမနေနိုင်တော့ဘူး။ဘုရားကလေသူ့ကိုကျွန်တော်တို့အခြေအနေအထက်မှာချီးမွမ်းတဲ့ခါမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့အခြေအနေတွေကိုတည်လွန်လို့သူကဖြည့်ရှင်းပေးဖို့ရတဲ့လိုအပ်လေလူတွေကိုလိုအပ်တဲ့ငွေတွေကိုလိုအပ်တဲ့ဈာမချင်းကိုပေးတော့ဖြည့်ရှင်းဖြစ်တယ်။ဟာလေလုယာ။ သင်္ကာတာအခြေအနေတွေထက်မှာဘုရားကိုချီးမွမ်းကြည်စမ်းပါသူကိုရွေးချယ်ပြီးတော့ကိုယ်ွယ်ကြည်စမ်းပါအဲ့ဒီနေရာမှာဘုရားချိန်နှက်လာပြီဆိုရင်တင်းရဲ့လိုအပ်ချက်တဲ့ပူရှန်စွာထောက်ပံ့ပေးနိုင်တော့ဘုရားရှင်ဖြစ်ပါတယ်ဟာလေလုယာကျွန်တော်တို့ရဲ့အချွေတင်းတရာအတွက်လိုအပ်တဲ့ငွေချေးအဒီနေ့မှာရောက်လာတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့မှာဝမ်းနဲ့မျက်ရည်နဲ့ဘုရားကိုပြန်ချီးမွမ်းရတာဖြစ်တယ
Mukamba, Sutamba, Dame Eddie Yadi Tenga, Simmons or Piago Coquem, Diarina, Countema, Anaima Cambodinado, Na Piago Juiche Piro, Na Piago Chimio Messur in the loan that in Shila, Eddie Piatanari, Alo Ajipio Chatoma Pit, Hallelujah. Amen. To the Guacanala Matia Chaya. Simmons or General Coquaya. Piago Juiche Ya. Piatana Tegan is Juiche Ya. Matuni de Dokari Tegan is Juiche Ya. Ashima Kunatano Suni de the chin. So let you Ari Namaro night the chin. So let you know. Chino Tinde Yendunga Aya Paya Kakunde the chin dega. A young woman yaw de chin. Yala de Lutano Tina. Mahobuya. Bowa Matakama Machon Chin Dore Achini Chon de Chima Ari the chin sea larapin. I met Sure come aya by to no car conjare. I met to chon de chema aya baya. Gongji de young mills or yanni de chimbo boo. Mitasu tema a yan natching yan de chim. Mitasu tema a yan pincho ya boya to a kekeni de chima piago be juiche piro. Chim one de chima. Muicha no yipisi piro piaga edit the chindi who speed up it. The chodo to the chino that they can check jabu vida shileme. Chanota miti luma the pit de chini. COVID 19 တချီကျဲကလေးမျိုးမှာဒုတိယလိုင်းလာတတိယလိုင်းလာဖြစ်တဲ့အချိန်တပုံးပုံးနဲ့လူတွေတည်တယ်အမှုတော်ဆောင်တွေမြောက်များစွာတည်တဲ့အချိန်ကျွန်တော်လည်းအဲ့ဒီ နိုင်ငံရေးမကောင်းတဲ့ဆရာဝန်ဆရာမတွေလည်းအကုန်ပုံးရှောင်နေရတဲ့အချိန်စဉ်းစားရင်တော့ငါတို့အချိန်ကြမှာဘာလို့ဒီလိုဖြစ်တာလဲငါတို့ဒီလောက်လူတွေအတွက်ကောင်းချီးဖြစ်ဖို့လှုပ်ပေးနေတဲ့အချိန်မှာငါတို့ဒီလောက်ထိလူတွေအတွက်အမျိုးမျိုးလှုပ်ဆောင်ပေးနေတဲ့ဘာဖြစ်လို့ငါတို့မိသားစုတာမျိုးကြုံရတာလဲလိန်ရင်မတော်ဘူးကားလည်းမတော်ဘူးကားရှိတယ်မောင်းပြီးမဲ့သူမရှိဘူး နောက်ဆုံးမှာဆရာဆောင်ပြီးတော့ဖုန်းဆက်တဲ့ဆက်ကင်ပေါ့တော့ဖုန်းဆက်တဲ့စုတောင်းပေးပါကျွန်တော်အကြည့်ချက်ငိုတယ်ငါဖြစ်လိုက်ရင်တိတ်ကောင်းပါပဲဒီတစ်နှစ်ကလေးဘာမှမတည်သေးတာအခုမိခင်ရဲ့နှုတ်လည်းတိုက်လည်းတောက်လို့မရပြန်အန်ထွက်ရေလည်းတောက်လို့မရသုံးရက်လေးရက်ကျွန်တော်သမီးရဲ့အခြေအနေတရက်ပြီးတရက်ပိန်ချုံးလာတယ်ငါဖြစ်လိုက်ရင်တိတ်ကောင်းပါပဲအရန်နာကျင်တယ်လင်မြန်းရောက်လုံး
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရေရှုခရစ်တော်ရဲ့တန်ချက်တော်ဖြင့်ချမ်းမာတော်သူတွေဖြစ်တယ်မပြောင်းလဲဘူးဘာမှမပြောင်းလဲဘူးတောက်ရှောင်ညမအိပ်ဘူးအင်းအားတွေလည်းကုန်ခန်းနေတဲ့ချိန်ပါနောက်ဆုံးဆက်ဆံပြပြကျွန်တော်အွန်လိုင်းကနေ Easy Care ဆိုတဲ့အဖွဲ့နဲ့ဆက်သွယ်မှုချိတ်ဆက်မှုရသွားတယ်အဲဒီဆရာမတယောက်လည်းကျွန်တော်နဲ့
ကျွန်တော်တီးတော့သူကဆက်ခိုင်းပြီးရေကျမတို့နဲ့စပြီးတော့အဲ့ဒီကိစ္စတွေလုပ်မယ်စူတောင်းပါဆရာကျမတို့အကောင်းဆုံးပြင်ဆင်ပေးမယ်ဆိုတော့သူကတမန်ရိုက်ခိုင်းတယ်တမန်ရိုက်ပြီးတော့တမန်ရိုက်တဲ့နေရာတောင်ကိုကြောင့်ကိုဝဲနဲ့သွားပြီးတော့အဲ့ဒီမှာဆရာဝန်လာဖို့စောင်းပြီးတော့အဲ့မှာရိုက်ရတာအဲ့ဒီရိုက်ပြီးတဲ့အချိန်မှာသူကဘာပြောလဲဆိုဆရာသမီးဟာဒီမှာ အဲ့ဒီအချုံကရှာပြီးပြီဆိုတော့ပြီးတဲ့နေပြီဆရာဟာဘာမှလုပ်လို့ရမှာမဟုတ်လန်တလန်ပဲရှိတယ်တကယ်လို့ဆရာတို့ရန်ကုန်သွားနိုင်မယ်ဆိုရင်တော့ကျမတို့လုပ်လို့ရတယ်ရန်ကုန်မသွားဘူးဆိုရင်ဒီနီနာကလေးမျိုးပတ်ဝန်းကျင်မှာဆရာခွဲစိတ်ဖို့ဆက်လက်မရှိဘူးလူလည်းမရှိဘူးအဲ့ဒီလမ်းပဲရှိတယ်ဆရာဘယ်လိုလုပ်မလဲတကယ်လို့ဆရာတို့မသွားဘူးဆိုရင်တပတ်တည်းတော့ကလေးရခနိုင်ရခနိုင်လိမ
mong pe de ai ma yang kong a yin nong a lan ne ma tu do bu nya ri lan ma chano pyan ai ya de chit chin twa lo mya bu ta nya ai de na nya ai de pi ma yang kong win de ai sia win de pyo de tai helping sei khan yauk do chano twa win do ai ma tu lo win khwe ma pe bu ba ya le so chano do a le yoe yoe ta ta kle myo so hey kle myo so ma la ne twa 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 covid a chi che phit ni do ta phong phong le te do hou ba de tu lo pyo da le mat ma de kle ya Kamale yam money because yes she needs Pama Masara. Two yam mobi channel yam mobi oxygen net win quimma people. Now song at Siama go to phone said there is a kella siamo siama win quimma people chin to below yam lay. Sia Paramiu twa Ari Makalimu Aluma Pionero. I yin also already tell we on low. Pida net chaneki Satamaru Shimmer. Ari ma channel twa window. Kalimio sura ma pyo ari ma belo ne belo le mdu khana ni ro tru ka kalimio wa sura ti la de ti la ro ari parami ya se yong pai shin de sia ma de ayan do ta thwet de min do chao nga ro se yong chei pe ya ro ma aku min do covid te cha paw pa ma min do kain khe de nya di man da mya be nya de le mi aw le kalimio wa sura lo ngwa te cha paw de kaung de covid le ya me ko wa na ti de cham ma phu la da ดูเรียสักกะลงเนี่ยส่วนชี้ม้วนจินเสียตะเส้นมองกองだแม้จนเอาမျိုးသားမြည်လက်မြည်ရင်เนี่ยကျွန်တော်လက်မြည်ရင်เนี่ยငါတို့ဘုရားကကျမ်းမာစေနိုင်တဲ့ဘုရားလမ်းမှာဘုရားခင်ခုနနာမတော်နိုင်တဲ့ချင်းကိုဖြီးလေးကိုကျွန်တော်ကိုပေးတယ်ပိတ်ဆုပ်တဲ့လမ်းလေးကိုဖွင့်ပေးတဲ့နာမမင်းတို့ဘယ်လောက်ပဲပိတ်ဆုပ်ပိတ်ဆုပ်ငါတို့ရန်ကုန်တော့မင်းတို့ဘယ်လိုပဲအထက်ထပ်ပိတ်ဆုပ်ငါတို့ရောက်အော
เสร็จตนายควဲလောက်เสร็จนายจาเดมาอสินติณีตาโควิด-19เนี่ยเนี่ยเสร็จตนายควဲมาကျွန်တော်မိသားစုကိုတို့တိတ်တိတ်လေးခေါ်ထုတ်လာတယ်โควิด-19เนี่ยကျွန်တော်မျိုးသမီးကျွန်တော်ပြောတယ် อย่างแค่ๆได้ဟုတ်တယ်ดีเจยังงารู้ตัวชินเต้ตื้นได้ซะชะขันยาได้จริงๆชินเต้ตื้นแท้มาเลยพยาชื่อจองงารู้เมียนยามเลยลาตั้วมาเลยสุบิตูเลสตวยพี่รอเจ้าตะมีโกไก่พี่รออตูตะกั่วตั้วเลยตั้วรอเจ้าก็ยังสงสตาพี่รอสิทธิ์เดนักงานได้โทรเลยโควิดชื่อไม่ชื่อสิทธิ์ดอกพยาชื่อจองนิเกทีฟผิดตั้วเลยนอกตะหยอดเจ้าမျိုးตะมีโกขอเลยเปลี่ยนสิทธิ์เดนิเกทีฟผิดตั้วเลยตูรู้เลยยังอันออนเลยเอ็นบูเลนก็สินเต้นเป ตุ้ยดาเนี่ยชิดชินตะมีตาสุลงตูรู้ก็กะลีจ้ํามาพุ่มโควิดเซ็นเตอร์ปู่ผู้สินสาดาบีตาอะดิมากะลีโกขอล่ะจนเปล่าเลยกะลีโกတော့မလုတ်ပါနဲ့ဆရာဝင်ဆရာကြီးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုဒီမှာလဲချောင်းมาဖြစ်တော့ထိုးလိုက်ရင် तू ညမေးတာလဲဂျာတော့ခုဒရစ်တင်းလုတ်ရပြီဆိုတော့ तू အိတ်နေတဲ့ချိန်မလုတ်ဆရာပါ냐မရဘူးတဲ့ကလေးကိုလဲစိတ်ရမယ်ထိုးလိုက်တော့တင်တဲ့တိုင်းကလေးကနိုးလာတယ်သွေးတွေပြတ်အားလာတယ်အတကုံသူငိုလာတယ်ဘုရားကျေးဇူးတော်ကြောင့်သူတို့ဘယ်လောက်ပဲစစ်စစ်နေဂတိဖြစ်လာတယ်တဆင့်ဘုရားရဲ့လက်တော်ကျွန်တော်ပြန်မြင်ရတယ်အဲ့ဒီကနေမနေ့ဖြန်မှာရန်ကင်းစေးစေးရုံကိုကျွန်တော်တို့လွဲတယ်အဲ့ဒီ
ပြီးတွေသူတို့ထုတ်လိုက်တဲ့ခါမှာတန်းစီစီစီထွက်တန်းစီစီတဝက်ကြော်လောက်ပြီးတွေအကုန်ထွက်လာတယ်ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ကျေးဇူးတော်ကြောင့်သူကျမ်းမာသွားပြီခွဲစိတ်ပြီးသွားပြီကောင်းတော့မဲလို့ထင်တာရန်ကင်းမှာကျွန်တော်ဝင်ခွင့်မရှိဘူးအမျိုးသမီးကပဲလူနာဆောင်လဲလို့မရဘူးကိုဗစ်ချိန်ဖြစ်တော့ဗီဒီယိုကောင်းတယ်ပဲကျွန်တော်သမီးကိုကြည့်ရတာနှာခေါင်းမှာပိုက်နဲ့သမင်းစားတဲ့ချိန်မှာပိုက်
ဒီလုံးဝချမ်းမာမယ်။ဒါချက်တော့အပြင်ချမ်းမာပဲ။ငါအမြဲတမ်းဝင်ခံမယ်။အမြဲတမ်းငါကြွေးချော်မယ်။နာမတော်နိုင်ငါတို့ကချမ်းမာတယ်။မိသားစုတွေဖြစ်တယ်။ချမ်းမာရမယ်။အယံကိုခက်ခဲတဲ့အယံကိုခက်ခဲတဲ့အခြေအနေကိုကျွန်တော်တို့ရောက်နေတယ်။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကောင်းကောင်းသိတယ်။မိုးအယံချုပ်တဲ့အချိန်မိုးအယံတကောင်အမောင်အယံအမောင်ထူထပ်နေတယ်ဆိုရင်မကြခင်မှာအလင်းလာတော့မှာဖြစ်တယ်။ အယံခက်ခဲတဲ့အချိန်ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဖျားလက်တော်မကြခင်ငါတို့မြင်ရတော့မယ်ဆိုတာယုံကြည်ခြင်းနဲ့ဝင်ခံနေတော့ဖြစ်ချင်တော့ကိုဗစ်လုံနေတဲ့အချိန်မှာမြားစွာသောလူတွေတို့ကျွန်တော်အလုံးလုံနေတော့အဲ့ဒီမှာဆရာဒေးဗစ်လာတို့ဆရာကင်ပါတို့လည်းဇူးမနဲ့ကျွန်တော်တို့သူ့တောင်းပေးတော့ကချင်ကနေအပွားတရားကလည်းသူ့တောင်းပေးတယ်သူဖုန်းဆက်လာတယ်ဆရာခိုင်ပြီးလာဟုတ်တယ်တခါမှတော့မမြင်ဘူးဆရာ
belauti cimuan anda le sura piasa songsan di deh deh. Belauti piasa songsan le surta aku nak songsan cantik deh deh. Tagali sata mana ku mien tu ide ti piaga songsan ku berada. Macamin tasi tu lau mar mien tu ide. Eri sakalunga ceno tu kuah macam apa? Belauti kapi deh cima di tiap hari pukia pion hilap. Ada mah okay okay subi pungcalai. Ada mah tu piora macam tu leh lau cima ceno tere yang kin hoder mah. Nyama, saya Joshua mangsur itu orang cina tu, khusus yang konsentrasi cina aware tu pasal sian ni dek. Kuna naik kuil lah macam cina akan dek cina teri hotel tema lutia wilar. Mian nama pahre lutia wilar, kau kau ni cina mian dek. Cina ye cokan dek win tuar, cecce cina phone le cah tuar. Balu ya mampu, acah tu badas kari piore, sapi lo win kan cuci cok ini cina mami dah kuna naik kuil sian naik tiap cina tau shop piore. Air api cina bawa mama mami dah. Kalai deh cima, ceno tadi yar deh cima mana nanai kue tu abi, ceno kal ceno ye ayah bawa leni dah, winin tema ceno type we winin dah piade. Namai adi kalai deh cima an ozia tikau ne, ceno ye akan teh ceno tere hotel tak kulong ye akan teh lituga piau leni deh sura ceno tu yang winin gani kansai ni yar deh, piah bunga ceno ne tu sini bi sura ceno kansai yar deh, di type we ngaruh awi sura ceno ti deh, adi mana. Kanai kue mah jengking kau ceno cecin ne tuar di ne do ngah tami cema mene di ne do ngaru teri ngau cai mene Yesus nama ne ngah fongu kau cipire ngah ming mah ngah fong sedekama video kau korekama ngaru dinya elu yare ngaru kau asimpire aku tami ga tamin salu yare sore sakalau ne bejabo Yesus nama ne kau cipire mah kau ne teri ne malane fong le kau cipira kanane tu fong selare caw kue mah ceno mudah mian babi ngaru lina ima ede in tami lungo elu mian bule. Apa itu arah ni? Saya mampir buat sewengkan ni. Nono me amangai ni. Video call ni, atau tu kuat jansari payut ni. Atau tu kuat suit tahun ni. Bima sih dia luri katu ayutin laut ni. Acha do batas gari ni, wengkan ni tu le. Ayat, najat, tongyat. Lihat miao deh ni macam nak tami longwa badrum mama luar abu bad oksigen mama luar pakadi jam ada kuih kopi asin berapa deh Hallelujah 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 tak kalau macam orang kau shock ane pesu deh cincir deh jatuh ane pesu deh cincir deh muih cene pesu deh cincir deh bad ne pesu ni macam orang leneka cimu anjing macam deh cimu anjing macam deh penjago cimu anjing macam deh Hallelujah macam orang tapau pau tuar oh Piatu yang aku setarai ya, minta ke ciuman de true worship papi dalam apa pula? Setet cimaru meluai bubia, dabe aw min tuare cimat ceno di day di ne ceno babi oleh so, bah yoga belala, bah piatu nale lala, kuro kumpiude ya sun ceno, insan bosen tempe, banele ciuman cine, Hallelujah, be masih dengan cikup bawa ciuman cika kau song lene pide, Amen. Hallelujah! Di ne di cemah benyau kapi atenah ne ladle. Di ne di lom yau cine pian doya mene pide. Di ne benyau kahana yoga ne ladle. Di ne cemah cine pian doya mene pide. Hallelujah! Hallelujah! Nama ronai cemah ayah bayar. Cimanjirasuya.